Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, disyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan taufik, rahmat serta hidayahnya kepada kita semua. Selawat serta salam tak lupa kita aturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum mengawali kegiatan P2K2 hari ini, kita berdoa dulu menurut agama dan kepercayaan kita masing-masing. Doa mulai. Doa selesai. Alhamdulillah. Gimana itu kabarnya? Sehat Bu ya? Iya Bu. Kemarin kita sudah ketemu ya Bu ya. Kita sudah bahas terkait dengan pengertian hak anak ya, masih ingat? Terus apa lagi? Hak-hak anak juga ya. Ya. Nanti pertemuan hari ini kita akan bermain Ibu ya. Iya, kita akan main. Kita akan memperdalam permainan ya, dengan permainan. Sebelum permainan kita tepuk P2K dulu ya. Oh iya, nanti. Ya. Tepuk P2K2. Pertemuan peningkatan kemampuan keluarga. Oke, tepuk tangan dulu kita semua. Iya Ibu, hari ini nanti kita akan bermain. Bermain apa Bu? Namanya klaster hak anak ya Bu. Sini klaster itu apa Bu? Tingkatan dulu ya. Di sini ada klaster. Ya. Ini ada 5 klaster hak anak Bu ya. Nah, Ibu-ibu bisa lihat di buku pintarnya halaman 7 ya. Di sini ada pengelompokan hak anak. Hidup. Iya. Terus kemudian hak tumbuh kembang, hak untuk dilindungi, hak untuk berpartisipasi. Nah, yang di sini nanti kan ada klaster 1, klaster 2, klaster 3, klaster 4, klaster 5. Ibu-ibu nanti saya ada kartu ya. Nanti itu masuk klaster mana? Kalau nanti ditandakan sesuai dengan klasternya. Kira-kira itu masuk klaster yang mana? Ya. Mari kita kan sudah bahas ya. Masih klaster. Ya, saya jelaskan dulu Bu. Hak sipil itu apa? Ini. Hak sipil dan kebebasan ini. Contohnya seperti membuat akte itu Bu ya. Banyak akte. Itu nanti pas dengan kita masuk yang mana? Kalau itu masuk nomor 1, ditempel nomor 1. Ditempelkan nomor 1. Terus kemudian hak keluarga dan pengasuhan alternatif itu ya seperti apa sih Bu? Nah, iya, itu kita bina lingkungan ya. Terus yang ketiga kesehatan dan kesejahteraan sosial. Itu yang seperti apa sih Bu? Kesejahteraan sosial seperti anak yatim itu ya. Terus kemudian pendidikan, kemampuan dan kegiatan maksudnya yang mana. Yang kelima perlindungan khusus terutama bagi anak yang berkebutuhan khusus seperti anak yang yang cacat itu ya. Oke, jelas dari sini? Oke, kartunya sudah diambil semua ya. Coba Pak Catur sampai ke dalam dulu. Ya Pak Catur, monggo ditambahkan ke mana gitu dengan dapat kartu apa? Tolong ditambahkan di sini ya. Iya, ditambahkan. Itu masuk yang klaster 1 atau klaster 2 atau klaster 3? Ini masuk mana Pak?